Omo, make una see something. If una see me, una go see say I dey smile. Una dey see say I dey airport. I dey airport. I come pick my mother-in-law. She don come UK. You understand? She don come. You understand? She don come. Omo, before I tell una wetin happen, make I first thank God with this song for giving us safe journey, safe flight, safe everything. As a sexy mugu, make I thank God with this song. Ta lo dabu re, ta lo dabu dabu, ta lo dabu re, oh, oh, oh. Èmi olóṣì alágbára láyé. Ta lo dabu re, Olúwa. Ta lo dabu re, ta lo dabu dabu, ta lo dabu re, oh. Oh, Timi Lala, Timi the sexy mugu. Port Harcourt boy chilling, fine boy, lick your lips, make dem dry. Sexy mugu. Omo, shebi una dey see me for airport. Make una see where I dey welcome my mother-in-law. Una dey see my mother-in-law. Na she be this now wey dey hug me. Una dey see am. See as I come welcome her in grand style. Una dey see as I welcome my mother-in-law. Omo, I notice something when I come this airport today. I notice say Nigeria, we be like say we dey carry our frustration come airport. Nigeria people, dem no sabi welcome person. Nigeria na the only country where if you see them for airport, you go know say this one na Nigeria. Dem no dey smile. The person wey dem wan welcome, dem no dey smile for the person. Dem no dey carry flower come. See all the Oyibo wey come this airport. All the Oyibo carry flower. All of them hold flower for hand. All of them dey hug their family members. As dem dey smile, dey happy. Dem go jack their girlfriend, jack their mama, jack their papa. Nigerians, you go just see them. If I see Yoruba people, dem dey for airport, dey call. Ekpe mi, ó ti land here. Ó sún ẹbẹ̀ now. Ó ti mọ work. He say wan go work. Ó ti jagada, ó ti fuwe boy. Then the first person dey come, instead of it to welcome am, he dey tell am say make him do come out so that he go dey go work. Now, I don't know why Nigerians dey behave like this. Omo, make e no be like say I dey lie. Make una see all the evidence I gather for airport. Una dey see evidence. I get plenty evidence. I video plenty Nigerian people. I video plenty Oyibo people. Make una see the evidence here. Omo, make una see wetin I dey tell una. 80% of the Oyibo people wey I see for airport, dem carry flower come. You dey see am. See this man now. See as him dey present flower to the girls dem wey him come pick. You dey see am. See the second one, na him go give am flower. Na two people him come pick, him give them flower. See as this one hug him girlfriend. See am, him carry flower for hand o. See this one now hug him brother. See hold flower for hand. You dey see am. See as he dey hug him brother. Make una see Nigeria own. See this girl now, he come find him sister. See as he dey waka, be like commando. He no carry flower, nothing. See as he be like akpo obi dey wait for him person. You dey see am. See this one now, na Nigeria too. See where he dey, dey call him family members, say make dem do quick come out from this thing. Say she wan dey go work. You dey see as him dress like James Bond come airport. You dey see am. Na so dem dey do. Dem no dey romantic. Flower, una no fit carry come, una come with night gown, come dey wait for una people. Omo, shebi una dey see the way wey Oyibo people dey behave. Very romantic. See as dem dey welcome themselves. I see boy and boy, one Oyibo boy come welcome him brother. As him brother dey come, see as he hug him brother, carry him up. Come on, it's been a while now. So dem dey kiss themselves for cheek. Brother and brother, oh. Dem dey kiss themselves for cheek. I see one Yoruba man wey come welcome him brother. This man brother, as the man brother dey carry him bag, dey come out from the arrival. Na so dey tell him brother, "Ó ti sọ, ó ti sọ." Tell us sort of time no dey, time no dey, motor dey wait for me. Ó ti wà now. Ó ti máa fún ẹ, máa fún ẹ now, walking slowly. Ó ti fún ẹ, blow fast, fast, fast. The person wey just come, instead of it to allow am make him relax, he dey tell am make him waka fast, fast so that he go go work. Tie! Una no sabi welcome person. Shame on me and everybody wey come that airport wey no carry flower. Shame on us. Woo, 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 woo. Psycho, make una see this man now. Una dey see this elderly man. See, na me and I come airport the same time o. See as him carry flower, dey waka up and down. See as him hold flower. Oyibo, Oyibo, Nigeria, our own, we dey there, dey make hello. Una never arrive. They come out now. Oh, Nigeria, dem swear for us. Mommy, when I see my mother-in-law, I was very happy. Una dey see the way wey I take welcome her. See where I dey hug her. See as I dey very happy say she don come, you understand? I come tell my mother-in-law, say, "Come, oh, mama, see wetin I notice for airport o. People carry flower, they come dey welcome the people o. Sorry say I no carry flower for you." She say, "Thank God say I no buy that flower." Say she for throw am. Say wetin she dey carry flower do? Say whether she be Oyibo. Say she no dey, you imagine, thank God say I no waste my money buy flower dey go airport. So na so she for take throw am. She tell me say, say she for throw am o, say she no dey use flower do anything. I say, "Ah, God, thank you say you no put for my mind to buy flower o." Already our people, they no like romantic welcoming, you understand? E be like all of us, both home and abroad, will be the same thing. God, I thank you say you no allow me use my money buy this flower. Make I use this song take thank God. Jọba ọ̀run, gbèlè wo mi gbàgbọ́ o, má jẹ́, bàbá sẹ́, pé mi ò lọ́ṣì, ah, ohun tí mo ní, wèrè mi ò gbàgbọ́ o, má jẹ́, bàbá sẹ́, pé mi ò lọ́ṣì, bàbá. Anybody I dey welcome next, I go carry vegetable go there in Jesus' name. Amen.